Cześć, witam Was po dłuższej przerwie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co nowego możemy znaleźć w oprogramowaniu Pixera 1.8. Korekcja koloru. W wersji 1.8 kontrolujemy na każdy ekran osobno korekcję koloru, jasności oraz kontrastu. Oznacza to, że możemy mieć kilka ustawień korekcji na jednym outputcie. Dodatkowo możemy przywołać ustawienia kolorystyki używając pliku LUT PDTF. W zakładce Compositing na timeline użytkownik jest w stanie dodać warstwę Data Layer PDTF. Dzięki tej warstwie jesteśmy w stanie ustawić parametry względem timeline'u do kontroli urządzeń zewnętrznych spoza systemu Pixera. Audio. W nowej wersji dodano parametry kontroli poziomu audio wielokanałowego względem timeline'u. Korekcja krzywej pozwala dostosować poziom do naszych potrzeb. Cue Fade Time. Przeskakując pomiędzy cuesami na timeline'ie, użytkownik może zdefiniować czas przejścia pomiędzy cuesami, tak aby skok był płynnym przejściem. Clip Fade Time. Używając protokołu ARTNET lub SACN możemy kontrolować Pixera z poziomu konsolety oświetleniowej. Teraz, używając jednej warstwy, mamy możliwość wyświetlania kolejnego klipu z czasem przejścia pomiędzy klipami zdefiniowany przez użytkownika. Wystarczy jedna warstwa, aby wywołać różne klipy z płynnym przejściem pomiędzy nimi. Web Browser. Kiedy chcemy wyświetlić link internetowy, wystarczy dodać link przez funkcję Create Web Browser Resource. Teraz przerzucamy klocek na timeline, aby wyświetlić link na outputcie. W zakładce Mapping możemy dodać kursor myszki na output. Teraz myszką możesz stworzyć interakcję ze stroną internetową, którą wyświetlamy na outputcie. Zakładka Output Routing. W najnowszej wersji oprogramowania znajdziemy nową zakładkę Output Routing, która w sposób wizualnych klocków informuje nas, do jakiego outputu trafia content. W tej zakładce możemy edytować nasze ustawienia. W oprogramowaniu Pixera 1.8 jest o wiele więcej nowych funkcji, która sprawia, że nasza praca jest coraz łatwiejsza. W tym filmiku chciałem się skupić na najciekawszych funkcjach. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.